บทเทอมที่แล้วนะครับเนาะเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับมันก็จะมีรังสีแกมมาเบต้าอัลฟาใช่ป่ะเนื่องจากว่าธรรมชาติของผู้ชายนะครับมันก็จะมีอยู่ข้างนอกเนาะแล้วทีนี้ผู้ชายเขาให้ดูได้ไม่เกิน20 นาทีครับไปดูที่เตาปฏิกรณ์แต่ว่าที่ห้องประชุมอะไรอ่ะก็อยู่ได้ไม่จำกัดเวลาครับแล้วก็แต่คุณก็แจ้งผู้ปกครองนะครับว่าจะไปยอมรับได้ไหมลูกมีความเสี่ยงคุณต้องสืบอะไรนะสืบราชการสืบนามสกุลอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับโอเคไหมก็ปรึกษาพ่อแม่แล้วกันนะครับว่าจะอนุญาตให้ไปไหมครับแล้วก็ผมก็เริ่มคุยกับอะไรอ่ะคุณครูโรสแล้วก็ดร.โชคสลันแล้วนะครับว่ามีความเป็นไปได้ไหมแล้วเหลืออนุญาตเหลือแต่เขาอนุญาตครับแล้วก็จริงๆปัญหาอุปสรรคมีเยอะแยะนะครับเพราะว่ามันจะต้องทับเวลาเขาเนาะเราจะต้องยังไงต้องไปทับเวลาเขาแล้วก็ต้องให้เขามาใช้เวลาของวิชาฟิสิกส์นี้นะครับก็คือมันมีความยุ่งยากอยู่แต่ว่าก็อยากจะให้คุณได้ไปพบของจริงเนาะว่าถ้าเรียนที่ผ่านมาปี2 ปีนะมันก็จะเห็นแต่สมการเนาะว่าปล่อยนิวตรอนแล้วไปโดนนิวเคลียสเนาะแล้วมันก็แตกให้พลังงานเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวคุณไปดูจริงๆนะจะได้ไม่เบื่อนะครับโอเคไหมเพราะว่าถ้าถึงเวลาแล้วมันก็จะมีแต่สมการเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คูณให้มันออกมาเป็น energy นะครับเนาะก็ลองถามผู้ปกครองดูนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่อนุญาตไหมครับใช่ไหมก็มันก็มีความเสี่ยงบ้างนะครับเนาะแต่ผมคิดว่าคุณไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคุณอายุยังน้อยตัวผมเนี่ยมีแต่ดรอปลงนะครับร่างกายครับร่างกายมีแต่โรคอะไรเต็มไปด้วยโรคครับโอเคไหมก็ของคุณอย่างเงี้ยอายุยังน้อยๆนี่ไม่น่าเป็นอะไรมากครับหมายความว่าไงไปไม่ได้อย่างเงี้ยหรอถ้าเกิดว่าไม่สามารถสืบพันธุ์ได้อย่างเงี้ยเหรออุ้ยคุณไม่มีพี่น้องเหรอครับที่แบบว่าสามารถสืบนามสกุลได้อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะครับ alright ก็มีอาจารย์มีคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยไปมาแล้วเนาะก็เขาก็เล่าให้ฟังนะมันก็จะมีโทษอยู่บ้างไม่เหมือนไปดูงานโรงไฟฟ้าผมมันไม่มีโทษอะไรนะครับมันก็คือมันเป็นอิเล็กตรอนเนาะพลังงานจากอิเล็กตรอนมันไม่ได้รุนแรงมากแต่ถ้าของนิวเคลียสเนี่ยปรมาณูเนี่ยนะครับมันพลังงานมันเยอะกว่าครับเป็นล้านเท่านะครับก็แถมยังมีพิษภัยด้วยก็คือมีรังสีแพร่ออกมานะครับโอเคถ้าไปดูงานก็อาจจะลดก็ได้นะลดอะไรเดียวลดข้อสอบที่เป็นอัตนัยเขียนบรรยายคือไม่ต้องคำนวณแต่ว่าให้เล่าว่าไปดูแล้วคุณประทับใจรู้เรื่องอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยประมาณนั้นนะครับเนาะแลกกันอย่างนั้น alright let's consider the class attendance right where is that semester 2 third okay alright here the first person ไซรีนะครับนั่งอยู่หน้าเนาะมาปกติแล้วก็คริสตินครับโอเคครับแล้วก็ฮูริน
มาแล้วหรือยังเลยมาแล้วนะครับธนกิจครับครับผมเห็นเนาะคุณเห็นนะครับแล้วก็สิทธาสิทธาลาใช่ป่ะเนื่องจากอะไรเนี่ยอันนี้ภูรินไม่เกี่ยวเนาะอันนี้เดี๋ยวลบออกของยูจินด้วยสิทธาลาเหรอเนื่องด้วยเรื่องอะไรเลยทำไมผมไม่ได้รับเอกสารไปสัมภาษณ์เหรอหรือว่าอะไรโอเพ่นเฮาส์โอเพ่นเฮาส์ที่มหิดลเหรอโอเคยูจีนครับกลับมาแล้วนะครับยูจีนนะครับเดวิดครับแล้วก็คุณอานนท์ครับฮัลโหลหายไปไหนเอ่ยตัวเอกของห้องไม่อยู่แล้วโอเคแอปเซนต์ก่อนนะครับแล้วก็กิตติทัศน์ครับอันนี้เป็นโอเพ่นเฮาส์เหมือนกันที่มหิดลอย่างนี้นะครับแล้วก็คามิกครับคามิกฮัลโหลครับแล้วก็ทัศน์ครับครับผมอัครนันท์ครับกองทัพนะครับแล้วก็พระราชกรครับโอเคครับพระชัยครับชาคริตครับชาคริตมานั่งที่ตำแหน่งเดิมๆแล้วนัชนนท์ครับครับแล้วก็สุภพงศ์ครับโอเคศิวราครับสุรวิทย์ครับคันตินันท์ครับพัทรชัยครับธนกฤษครับพัชระครับเนื่องด้วยเรื่องอะไรครับพัชระโอเพ่นเฮาส์เหมือนกันอ๋อโอเคครับผมก็ยังไม่เห็นเขาแจ้งอะไรผมเลยนะครับแต่พวก 605 นี่ไลน์มาบอกเราว่าเดี๋ยวเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ604 เงียบไปเลยถ้าสมมติแบบไม่มาแล้วแบบนอนอยู่บ้านแล้วเราถ่ายรูปไปที่เตียงเอาไว้สัก 0.01 คะแนนแล้วกันข้อดีคือจริงใจถ่ายให้เห็นเลยว่าอยู่ที่ไหนนะครับโอเคไหมแต่ว่าพอโรงเรียนเขาจะยอมหรือเปล่าอย่างเงี้ยโอเคไหมประเทศนะครับประเทศเงียบละประเทศพอเปิดเทอมมาเริ่มไอ้นั่นละใครทราบครับประเทศไปไหนเอ่ยไปยกรั้วหรือเปล่าวันนี้คุณครูโรสบอกผมว่าเขาเป็นอะไรนะประธานกรรมการนักเรียนอะไรสักอย่างใช่ไหมต้องมีกิจกรรมไปทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยเทอมที่แล้วยกรั้วอันนี้ไงแอปเซนต์นะผมลงไว้ก่อนนะไม่มีใครบอกเหตุผลเลยว่าไปไหนครับบัณฑิตครับคนนี้2 รอบ 3 รอบแล้วนะเขาไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าเขาไปตุรกีจ้าไปจริงๆเหรอตุรกีใช่เขาที่ว่าบอลลูนแล้วก็ดูหน้าผาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เขาไปตุรกีโอเคอาจจะก็คือตั้งแต่เปิดเทอมนี่ยังไม่เข้าเรียนอะไรสักครั้งเลยใช่ไหมฮะยังไม่มาเลยมาอังคารหน้าสัปดาห์หน้าก็อาจจะเป็นครอบครัวพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค alright นะครับผมก็แจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะเพื่อว่าคุณจะได้รับทราบแล้วว่าผมไม่ได้หลอกลวงอะไรนะโอเคนะครับ alright ไปแล้วนะครับปึ๊บOkay, let's talk about our story.
Okay, we arrive at the insect problem, right? Which is related to the surface tension, right, of the water. And we have water strider, right, which is a kind of insect. เอาแล้วทำไมต้องมีเงินแบงค์ร้อยมาทำไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีคนของนักเรียนใช่ป่ะเราทำร่วงไว้ ปากกานี่พอเข้าใจแต่มีเงินให้ด้วยนี่หมายความว่าไงให้ค่าแรงคนสอนหรือว่าให้ติดโอเค yeah you know that water strider belongs to a kind of is a kind of insect, right? So typically an insect would have 6 legs, right? So we assume that the whole mass of the water strider is uniformly or equally distributed onto those 6 legs. Okay, so the mass will be the mass of the water strider will be divided by 6, and it's going to be mg here, right? W is equal to mg, and we would have the lifting force, which is caused by the surface tension. Okay, and because in reality the shape of the feet of the water strider is quite complicated, so it's difficult to analyze. So it's better to approximate. We assume that the shape of the feet for the water strider is sphere. Okay, we assume that it's sphere. ก็สมมุติว่าเท้าของตัวเรียกว่าอะไรนะจิงโจ้น้ำใช่ไหมครับก็เหมือนกับเป็นลูกฟุตบอลแล้วกันนะครับเท้าเขาเสมือนว่าเป็นลูกฟุตบอลแล้วก็เหยียบลงไปในน้ำนะครับโอเคไหมดังนั้นเส้นรอบลูกก็จะเป็น2 pi r นะครับโอเคไหมความยาวนะโอเค we assume that it has the sphere shape, and yeah, we're gonna make the computation. We assume that okay, this is the foot, okay, 1 foot of the water strider, and we're gonna have here downward force, okay, which is 1 by 6 mg. Okay, we would have the factor 1 by 6 because the water strider has 6 legs. Okay, and there will be lifting force, okay, which is caused by surface tension, okay, F surface tension, and so the surface tension is defined by F by L, right? And L in this case, okay, would be 2 pi r, okay, and yeah, we assume that the shape here is 2 pi r, and the length here L is equal to 2 pi r, and F will be equal to gamma times L, gamma times L, and yeah. Under the equilibrium state, okay, the lifting force and the downward force will be equal to each other, right? Because according to the Newton's first law, we would have sigma F remaining 0, right? So gamma L, the question in this, because this is F, right? And they want to know the angle theta here. It is the upward force will be F cosine, right? We're going to have F cosine theta, okay, minus, okay, 1 by 6 mg
equal to 0. Okay, and you can find theta by moving everything to the right hand side. You get cosine theta, okay, and 1 by 6 mt, right? And it's divided by f again because we move f to the right hand side. Okay, and f can be substituted by this value gamma in L, right? So theta will be arc cosine, right? The inverse function of the cosine function, and it's going to be 1 by 6 mg by gamma times 2 pi r, like this. Okay, and you can substitute everything into that expression. Theta equal to arc inverse function of cosine, okay, and 1 by 6 m mass is 2 times 10 to negative 5. G is 9.8, okay, and divided by gamma is the surface tension, right? We have to look for the surface tension of the water here, okay, but there are two values for the surface tension. Water at 20 degrees of Celsius and water at 100 degrees of Celsius. So which value should we pick up? จริงๆเจ้าน้ำควรเหยียบน้ำที่อุณหภูมิห้อง20องศาหรือว่าเหยียบที่อุณหภูมิ100ถ้าเหยียบที่อุณหภูมิ100ก็ตายโอเคไหมก็เสียชีวิตดังนั้นเราก็ต้องระเหยไปเลยเราก็ต้องใช้ค่าไหนก็ต้องใช้ค่าอุณหภูมิห้องใช่ป่ะแต่คุณนึกถึงเซนส์ความเป็นจริงป่ะมันคงไม่เหยียบน้ำที่อุณหภูมิ100เขาไม่ได้บอกนะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ควรทราบนะถ้าเหยียบอุณหภูมิ100ก็ตายแน่นอนครับเขียนมา so we're gonna pick up this value 0073 okay 0073 that's a gamma and 2 pi r will be the radius of the feet, right, of the water strider. Each fish has the radius of 1.5. 10 to negative 4 ก็เป็นไงขนาด0.15 มิลลิเมตรนะครับเก็บไว้ก็น้อยมากนะครับรัศมี R นะครับ KR so you just take all of this value into the calculator we're gonna find October, right? October online. October online. Okay. I don't know whether you can see it or not. Arc cos. Oh, we cannot see it well. เอาทำไงเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับเปลี่ยนแอปแล้วกันนะครับใช้แอปดีกว่าMadonna, right? Everything. Delete. KR theta is equal to arc cos this thing. KR something inside numerator
numerator is 1/6 times 2e minus 5 times 9.8 and denominator is 0.073 times 2 pi times pi r is 1.5 e minus 4 right and we're gonna have here คุณเห็นไหมครับคุณไม่เห็นเนาะเดี๋ยวผมให้คุณดูตรงนี้นะครับ numerator by denominator โอเคOkay, and yeah. Then run it. Right. Our cost is undefined. A cost, I think. A cost, right? Yes, theta will appear as 1.076, but it's in radian, right? Theta in degree, right? Theta dec will be theta times 180 by pi. Okay. But you get 61. 654 degree, okay, and that's the here the result here 61654, okay, this is the result. Okay, now let's move to the next thing, which is the surface tension for the bubble. Okay. There are two kinds of surface tension that can happen actually. The first one is what we may be quite familiar or get used to. It's the bubble, right? And the next one is doublet, right? It's a drop of water, right? Water drop. The inward surface tension force cause the bubble to be approximately spherical, okay? And it raises the pressure of the gas trapped inside relative to the atmospheric pressure outside. I don't understand. ทำไมภาพมันสั่นๆงงสั่นไหมครับไม่สั่นนะมันกระพริบมันอยู่นะคุณเห็นอยู่นะโอเคครับนะครับอธิบายแล้วกันนะครับก็คือว่าคุณเป่าฟองสบู่มานะครับแรงตึงผิวภายในลูกฟุตบอลอ่ะมันพยายามล้างดึงไว้มันก็จะอัดอากาศข้างในพออัดอากาศข้างในความดันของลมข้างในก็จะมากกว่าลมข้างนอกโอเคไหมก็เลยเกิดสูตรนี้ขึ้นมานะครับเกิดสูตรนี้นะครับสำหรับบับเบิลนะก็คือฟองสบู่นะครับก็จะมี P แรงดัน2อันนะครับสมมุติว่าลูกบับเบิลคือลูกฟุตบอลเนี่ยนะครับเอาความง่ายนะให้เป็นรูปทรงกลมนะครับโอเคก็สมมุติว่าเราอยู่ที่แรงดันปกติ ATM atmospheric ใช่ไหมครับที่แรงดันบรรยากาศก็เป็น1 ATM ก็คือตัวแปรนี้นะครับตัวแรงดันที่อยู่ในฟุตบอลนะครับก็คือตัว P นะครับตัว P ตัวนี้ซึ่งเนื่องจากว่าข้างในผิวฟองสบู่แล้วมันพยายามดึงล้างไว้นะครับมันก็จะอัดอากาศนะครับแรงดันข้างในก็เลยมากกว่าข้างนอกนะครับ P ตรงนี้ข้างในนะครับนี่ P inside นะครับก็จะมากกว่า P outside ก็คือ P ATM atmospheric เราสมมุติว่าเราศึกษานะที่แรงดันบรรยากาศนะครับ atmospheric pressure เราไม่ทำการทดลองที่ยอดเขาหิมาลัยนะอันนั้น
แรงดันจะสูงมากจะน้อยกว่าปกตินะครับโอเคyeah that's the pressure difference okay P inside the sphere or inside the bubble okay so bubble so the soap bubble and it's equal to 4 times gamma divided by R. R is the radius of the bubble. Okay. Okay, that's the relation for the air bubble, right? But when we talk about the water drop or droplet, right? So the surface tension will act as the one that try to force or compress the water inside the water drop, and it's gonna have inside the water drop there will be pressure, which is denoted by the letter P here, okay, and we assume that the water drop stays at the atmospheric pressure. It's PATM, okay, and it's equal to 2 times gamma. Gamma is the surface tension. You just go to the table and look for the surface tension of the water, and R is the radius of that droplet or water drop. Okay, so the bubble would have the factor here number 4. Okay, the water would have 2 only. Okay, and you can see that the bubble would provide more pressure because it has a factor of 4, okay, and the water drop or the droplet would have less pressure because this is only factor 2. Okay, now let's consider an example about that. Mercury, right? Mercury is amazing liquid, okay, is quite far, its property is quite far from typical liquid. Its property is very close to solid actually, but mercury is a kind of liquid. Okay, mercury has an unusually large surface tension. Okay, yeah, you can see it because they have very high density, so when the molecules are very sticky to each other, they're going to provide also much larger, much greater surface tension. Okay, it's about 465 dyne per centimeter. So how could we convert dyne per centimeter to Newton per meter? How could we convert that to the SI scale, to SI system? We need to divide this quantity by 1,000, right? You multiply it by 10 to negative 3. It's going to be Newton per meter. Okay, but that's not it's not our target. The target is that they want to know the excess pressure inside a drop of mercury of 4 millimeter in diameter. The word excess pressure means that the pressure difference actually. Okay, you don't have to find P. Okay, if you want to find P, you just move PATM to the right hand side. It's 1.015 to 5 Pascal or something like that. But they just want to know excess pressure, so only the pressure difference here. Okay, it's nothing, right? Because this problem deals with the water drop or the droplet, so we're going to use this formula P minus PATM equal to 2 gamma divided by R. Okay, the radius of the mercury drop is here 4 millimeter, which is not much. Okay, and surface tension, outside surface tension. Okay,
is the reason why they try to compress the mercury drop. And you just apply that formula, okay, P minus P ATM, that's the excess pressure. Okay, this one is called excess pressure. Okay, this one is equal to 2 gamma by R. Okay, and R is this one, right, 4 millimeter. And we have to get back to the table to find the surface tension of mercury, which is quite large, okay, 0.465, okay. This is expressed in Newton per meter, but the quantity that they say in the problem is 465 die per centimeter. So you just divide it by 1,000, okay, this one, which is exactly the same value in the table, 2 and 0.465 by R, which is 4, times 10 to negative 3, right? You're gonna get half of that, 0.2325 times 10 to 3, okay? So it's 232.5 Pascal, okay? That's the unit for the pressure, X, or excess pressure. Okay, you get, why? Sorry, they say this is the diameter. I'm stupid, my God. They say 4 millimeter is the diameter, so the radius will be half of that. So it's 1/2 of these. We would get exactly that number, 465 0.465, okay, and it's equal to 465 Pascal immediately, okay. Sorry for that, I was not careful about the word diameter and radius. It's diameter, so please divide by 2. Okay, and we get the excess pressure by 465. That's the one of the example about water drop or the droplet, right? Now let's talk about surface tension in experimental laboratory in the tube here, okay. We consider 2 kinds of fluids. The first one is water, which is quite familiar to us every day in everyday life. The right-hand side is mercury, which is a strange liquid. Okay, it has very, very large surface tension. Once the liquid is inside the tube, okay, experimental tube, there will be 2 kinds of forces that happen in laboratory. โอเคนึกว่าปลุกตื่นอะไรอย่างนี้นะครับให้ตื่นขึ้นมาเรียนอะไรอย่างนี้ป่ะหรือว่าไง Okay, the first one is the energy force between the liquid and the glass. Okay, and the next one is the force, attractive force between liquid and liquid. Okay, so consider the left one. We have water as the fluid, right? There will be attractive force between water and the glass because this tube is made of glass. Okay, and the attractive force between 2 different types or elements is going to be called adhesive force, and the attractive force of the same kind of elements will be called cohesive force. Okay, cooperate, common or something like that. Okay.
Yeah. In this case, the adhesive force is greater than the coercive force, okay, because water molecules are quite sticky to the wall more than each other. Then it forms the concave surface. What is that then? It's called concave surface. The concave surface means we have this shape. Okay, ก็คือเรียกว่าอะไรเว้าแล้วกันนะเว้า concave นะครับ This one is called concave ครับตามสบายครับ and another shape is called convex โอเคก็คือนูนใช่ป่ะนูนขึ้นมา convex and concave alright but for the right tube we have mercury because mercury has a very dense area of molecules, so they would have very high attractive force among several molecules. But the glass has less density, and the attractive force between the mercury and the glass will be less than the molecules between mercury. So they will be more sticky to each other than to the glass. Okay, so they're gonna form up the shape as convex like this. Okay, convex shape. นะครับก็จะเป็นนูนนะครับถ้าเทน้ำเขาเรียกอะไรน้ำของปลาหลอดนะครับเทลงไปมันก็จะเป็นนูนแบบนี้นะครับต้องไปทำการทดลองไหมเนี่ยถึงจะได้เห็นจริงอะไรอย่างเงี้ยต้องไปไหมแต่ว่าต้องใช้หลอดเล็กๆนะครับโอเคไหมใช้หลอดเล็กๆถึงจะเห็นครับแล้วก็ถ้าทำการทดลองก็ทำได้นะก็คือเทน้ำลงไปหลอดซ้ายแล้วก็เทหลอดลงหลอดขวานะครับก็จะเห็นความโค้งนูนขึ้นมานะครับโอเค The main is has the shape of water and mercury in glass tube. Okay, here the attractive force between water and glass is stronger than the attractive force of water to each other. And in mercury case, the attractive force among several molecules of mercury is stronger than the attractive force between mercury and the glass. So we're gonna get the shape like this. Okay, it looks like convex. Okay, let's move to this one. Okay, if you use a very tiny tube, glass tube, you get the concave shape like this. Okay, for the water, you will get the convex shape for the mercury like this. Okay, นะครับถ้าใช้หลอดเล็กๆก็จะเห็นเป็นว่าเว้าเลยนะแล้วก็จะเห็นเป็นนูนครับแต่ถ้าหลอดใหญ่ๆมันก็จะเห็นแบบแค่เนี้ยตรงขอบมันนูนขึ้นมาครับแล้วก็ตรงขอบมันตกลงไปนะครับถ้าใช้หลอดทดลองใหญ่ๆนะครับก็จะไปทำการทดลองไหมล่ะเดี๋ยวลองถามดูก็ได้ครับว่ามีอะไรให้คุณเล่นบ้างนะครับที่แลบนะครับโอเคOkay, concave surface, convex surface in this case. All right. The next one is this one. Okay. If you put it into a container and you put a very tiny tube into the water and into the mercury, right? In this case, water will climb up, okay, will go up, okay, above the normal level, and in this case, the mercury will be lower than the typical mercury surface level. Okay, what is the reason behind this? ทำไมใส่หลอดตรงน้ำแล้วมันสูงขึ้นทำไมใส่หลอดตรงประหลอดแล้วมันต่ำลง
เกิดจากอะไรแต่ต้องหลอดต้องเป็นหลอดที่เล็กๆมากๆนะครับหลอดเล็กมากๆมันถึงจะขึ้นสูงนะครับโอเคไหมทำไมมันต่ำลงอันนี้มันสูงขึ้นเพราะอะไรเอ่ยเกิดจากอะไรครับมีเหตุผลไหมหรือว่าไม่เป็นจริงอาจารย์นี่รูปวาดผิดหรือว่าไงยกมือเชิญครับฮะโอเคก็คือแรงดึงดูดระหว่างกระจกหลอดทดลองกับน้ำมันแรงกว่าแรงดึงดูดระหว่างน้ำด้วยกันเองมันก็เลยยกระดับน้ำขึ้นไปนะครับแต่อันนี้แรงดึงดูดของตัวโมเลกุลของประหลอดมันมากกว่าแรงดึงดูดระหว่างหลอดทดลองกับประหลอดมันก็เลยดึงหลังลงมาครับโอเคว่าเรียกว่ายกด้วย surface tension นะครับยกด้วยแรงดึงระหว่างน้ำและกระจกนะครับอันนี้ก็กดลงด้วยแรงดึงระหว่างของประหลอดด้วยกันเองก็ดึงลงมานะครับโอเคแต่ว่าการทดลองนี้จะสังเกตได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้หลอดทดลองเล็กๆมากๆนะครับโอเคyeah this is the capillary tube okay for the experiment or take this on the next page and yeah according to that phenomenon there is a calculation model for that and here is the lifting force which is caused by surface tension right and it can raise the liquid level. We don't know whether that liquid is actually water or not. Okay, it's whether water or not, but it rises in a narrow tube due to the surface tension and adhesive force. Okay, and adhesive ก็คือคนละวัสดุนะครับเห็นไหมถ้า cohesive ก็จะเป็นระหว่างเนื้อด้วยกันเองครับโอเคไหม alright the amount is 8 okay but we need to have to know also the radius of that tube okay the formula for this okay and in the case for the heavy fluid like mercury it's gonna the liquid surface will be lower than the typical surface level of that liquid, okay, inside the tube. This is due to the exceed adhesive force, okay, adhesive forces in the level here will be below the surrounding fluid. It's lower by the amount of H, okay, and the relation to those two phenomena is given by this expression. The height can be found from 2 gamma and rho gr. Rho is the density of that liquid, okay, and g is the gravitational acceleration on Earth, all right, and r is the radius of the tube, and phi is the angle of the water surface here, or the liquid surface, all right, like this, okay. You can see that if r is very small, okay, the denominator will increase the height, okay. Now we try to be familiar with this formula by considering this example. Assume that the contact angle between the water and the capillary tube is small enough. So we assume that cosine the angle phi is very close to 0. So when phi is close to 0, what do we get from the cosine expression? โคไซน์ของมุมที่มันใกล้ๆศูนย์ก็จะได้ค่าเป็นอะไรเป็นเลขอะไรครับโคไซน์ของมุมที่มันใกล้ๆศูนย์ก็จะเป็นเลข
1นั่นเองใช่ป่ะคอ0เป็น1ครับโอเคwe assume that the radius of the tube is 5 to 10 to 5 okay it's very small it's 10 micro on the order of 10 50 micrometer okay very small you need to use very small so that you can get the height that is observable okay that you can observe okay so we will apply this formula directly immediatelyความหมายของมุมที่บอกว่าเป็น0นะครับก็คือว่าน้ำมันแบบอย่างเงี้ยเลยตัวของเหลวนะครับมันเหมือนแบบอย่างเงี้ยเลยแบบอย่างเงี้ยนะครับคือมันชิดขอบไปเลยนะมุมอย่างเงี้ยก็คือมุมมันก็เลยเป็น0นะครับโอเคไหมจริงๆถ้ามันไม่ชิดมันก็จะเอียงอย่างนี้ใช่ไหมมุมไฟแต่ถ้ามันชิดเลยก็คือถือว่ามุมเป็น0แล้วกันนะครับโจทย์ข้อนี้ที่เขาบอกนะ the angle is considers very very small and close to 0 all right now we will use that formula h could be found from 2 gamma by rho gr okay and cosine of 0 right so this one will be equal to 1 right so the next one is 2 gamma right this is gamma 2 gamma and liquid which is used here is water so we need to go back to 465 I think okay the surface tension for the mercury is oh no water we use water ไม่สะดวกเลยมือรูดดีกว่าโอเคหน้านี้เองโอเค0.073 okay 2 times 0.073 by rho what is the density of the water it's 1000 right 10 to 3 times g which is 9 point no 9.8 and rho gr right the radius 5 10 to 5 right 5 10 to 5 this is the 5 times 10 to 5 close okay you're gonna get the result which is on the order of meter okay 0 it's approximation 0 to 979 meter okay approximately it's around 30 right it's it's 0.3 meter or centimeter is around 1 foot okay 1 foot in British system โอเคก็มันจะสูงขึ้นประมาณ1ฟุตเลยนะถ้าคุณใช้ท่อที่มีรัศมีเล็กมากๆนะครับ0เนี่ย5 คูณ 10 กำลังลบ 5ก็คือ60มิลต้องโอ้โหเล็กเท่ากับประมาณเส้นผมนะครับ okay now we move to the next one okay the extent to which fluid yields shearing force and hence flow easily and quickly depends on the quantity which is called viscosity okay ก็คุณสมบัติหนึ่งของ
ของไหลนะครับก็คือว่ามันจะมีแรงเสียดทานระหว่างชั้นผิวนะครับโอเคไหมนึกถึงอะไรดีนึกถึงหินแล้วกันครับหินเม็ดทรายนะที่เป็นชั้นๆนะเป็นคุณเอาทรายมากองนะคุณถูรูปทรายไปมานะครับอันนี้เป็นพื้นข้างล่างนะแล้วทรายมากองนะแล้วคุณก็รูปทรายไปมามันจะมีแรงเสียดทานระหว่างทรายแต่ละชั้นๆใช่ไหมนะแรงเสียดทานตรงนั้นนะคือสิ่งที่ก่อให้เกิดที่เรียกว่า viscosity นะครับก็คือความหนืดโอเคone prominent example that you can observe easily is the pouring situation of water and the honey โอเคอันนี้รู้จักเนาะน้ำผึ้งนะครับเขียนมาเอาน้ำผึ้งแท้นะคุณมีน้ำผึ้งกับน้ำนะครับแล้วก็เทลงไปอันไหนมันจะไหลยากกว่ากันน้ำก็จะไหลง่ายกว่านะครับน้ำผึ้งก็จะไหลยากกว่าโอเค when you want to pour the water it flows easily but in the opposite way okay on the other hand the honey will not flow easily in general sense viscosity refers to the internal friction of the fluid and ideal fluid is the fluid that is incompressible. It means the volume doesn't change and it has no internal friction at all or there is no viscosity for the ideal fluid ครับของไหลที่เป็นอุดมคติก็คือบีบอัดมันแล้วปริมาตรมันไม่ลดลงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำคัญมากก็คือถือว่าความหนืดของมันเป็นศูนย์เทแล้วไหลโจกลงไปเลยโอเคครับไม่มีคิดมากนะครับนั่นคือของไหลครับโอเค now we will talk about non-viscous flow of the ideal fluid okay if you have the pipe like this okay in the shape of cylinder and you let the fluid flow in this way okay the velocity in each layer in each point of this cross-sectional wheel would have the same value of the speed okay so that's why the vector here is uniformly distributed or the vector here has the same length so the velocity or speed is the same for all points in this cross-sectional area okay but in viscous flow in the typical fluid okay the profile velocity profile would be in this sense okay at the center there will be less friction it can flow easily so they would have it would have very high speed okay the velocity here is quite large all right surface the viscosity can also be defined in this way okay if you let a fluid stay like this okay and you put the force it's going to move with velocity v and this one is fixed okay it doesn't it cannot be moved okay it's fixed it cannot move it cannot be moved the velocity here will be very fast right and here it's going to be slower because there is friction inside each layer of the fluid okay ให้นึกถึงหมากฝรั่งแล้วกันนะหมากฝรั่งคุณแปะไว้ผลล่างแล้วคุณดึงมานะครับตรงนี้มันก็จะมีความเร็วสูงครับ okay in the portion of the liquid there will be distortion and the original shape from the typical ABCD will be changed to AEFD like this จากรูปสี่เหลี่ยมนะครับมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมโยเยะเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไรด้านขนานโอเคไหมparallelepiped okay
the force in that one, okay, can be determined from several factors. Okay, of course, we need to have to exert more force if the cross-sectional area here is large, right? ถ้าคุณมีหมากฝรั่งก้อนใหญ่ๆพื้นที่หน้าตัดเยอะมันก็จะนืดเยอะแล้วก็จะดันไปช้านะครับต้องออกแรงเยอะนะครับโอเคไหม and next one is velocity if you want to get more speed you need to put more force, right? It depends on it linearly depends on the velocity and the next one is it's opposite to the distance, okay? It's inversely proportional to distance. So distance is here between the upper plate and the lower plate. If this distance is lower, is shorter, you're going to need to put more force, okay? Because it appears as the denominator. The lower this distance, the more the force you need to apply, okay? And the last one is the constant. Okay, the force is not exactly the ratio between AV and D. It has some constant, and that one is measured from experiment only, and it varies, is different for each material. Eta is called coefficient of viscosity of the fluid. Okay, let's consider the viscosity. Okay, previous quantity is known as surface tension. It has its own table, but now we arrive at the viscosity table. Again, we have water at room temperature 20 degrees of Celsius, water at the boiling point 10 degrees of Celsius. Viscosity is quite large for the water at room temperature, and for hot water we would have less friction because the molecule it has more vibration, okay, it has more energy, has less attractive force, it can move easily, so there will be only 0.3 viscosity 10 to negative 3 Newton second per square meter. The water blood is also a good, is an interesting example of fluid. At the human body temperature, the typical body temperature at 37, the water blood would have the viscosity at 0.7, 10 to negative 3. Okay, the glycerine is also a good example of the fluid. It has very, very large viscosity. It's a kind of oil actually. And 10 Wt motor oil at above the room temperature 30 degrees of Celsius, it has 50 10 to negative 3. Okay, the one like that looks like oil and so on would have more viscosity. Okay. So now let's consider an example of the viscosity. We have this one, an axle of a few centimeters in diameter rotates with the bearing. This is the rotating axis, and here is oil. Okay, we just put the oil between the distance into the distance between the rotor and the wheel here. Okay, but this distance is only in a few centimeters. Sorry, the distance here is on the order of millimeter. Okay, 1 millimeter gap. We fill this space by oil, 30 oil, SCI33206 This is the code of the standard of the viscosity on Earth, which is standardized by United States of America ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตารางมาตรฐานตารางนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะถูกกำหนดโดยมาตรฐานโดยพวกอเมริกานะครับ 30 oil that has viscosity of 200 millisecond Pascal. Okay, this unit will be equivalent to the one you have seen before. Okay, and linear speed is 1 meter per second.
Okay, how could we find the force that needs to overcome this viscous friction? If the total, okay, because this is a cylinder, total area between the wheel and the bearing and the axis and the bearing is 200 square centimeter. So determine the force. We need to use the formula of F before. We need to use the formula of F. F is AV by D times eta. F is AV by D times eta. That's the formula, right? AV velocity by the distance and eta is the constant. Eta is the letter N with a very long tail. Okay, we know that A is 100 square centimeter, and it's going to be converted to square meter by multiplying 10 to negative 4, right? And the distance is 1 millimeter here. That's the gap. And D will be 1 mm, and that's equal to 10 to negative 3 meter. All right. The velocity that we need to compute is 1 meter per second. Okay, V is 1 here. Eta is the viscosity coefficient, right? I don't know, 4. 200, right? They all have already provided. They have already provided the viscosity coefficient 200 millisecond Pascal, right? Milli means 10 to negative 3, right? Eta will be 200 times 10 to negative 3 second Pascal second, right? Just leave everything into that expression. You're going to get FA, which is 10 to negative 2. V is velocity 1 meter per second. And D, the distance, is 10 to negative 3 meter, this one, right? Eta is this 200, or simply speaking, 2 times 10 to negative 1. Okay, you're going to get 10 to 1, cancel this. You're going to get 2 Newton. You need to put the force of 2 Newton to start turning this bearing. Alright, ทำไมไม่ไหลลงอ่ะ ทำไมไม่ไหลลง โอเค ไหลผิดไม่ก็ไม่น่าไหลแล้ว Okay, you will get only 2 Newton, right? This one. Now we consider the velocity profile of the fluid inside the pipe again. This is part P1 with the radius R. Velocity profile will be like this. This is the actual fluid. Okay, the fluid in reality there will be friction. The velocity profile will not be planar, will not be a straight line. The center would have more speed than the location which is close to the pipe. Okay, this is P1, this is P2. In that figure, we have the length L, radius R, okay, and we let the fluid flow under the pressure P1 from the left side
okay, to the right side. Which point should have more pressure if the water flow in this direction? You can imagine that the left side should have more pressure than the right side, right? มันเหมือนกับสักไฟฟ้าเนาะกระแสไฟฟ้าจะไหลจากสักไฟฟ้าสูงไปสักไฟฟ้าต่ำตรงนี้ก็ควรมี pressure ที่มันมากกว่าตรงนี้นะมันถึงจะไหลจากของมากไปสู่ของน้อยนะครับโอเคa pressure 1 at the left and pressure 2 at the right. Okay, the flow rate or volume per unit time will depend on the pressure difference P1 and P2. It depends also on the dimension of the tube, the viscosity of the fluid. Okay, อันนี้เริ่มเป็นวิศวะนะเพราะว่ามันเป็นการไหลของเดียวนะครับอันนี้เริ่มคำนวณแล้ว Okay, the relations which is the flow rate, okay, delta V. Please note that it's not velocity, it's volume. Okay, the flow rate delta V by delta T. Because at the high school we cannot get involved so much with the calculus. It's gonna be simple delta. Okay, difference per difference. Is equal to pi to 4 and P1 minus P2, okay, greater pressure and smaller pressure, and divided by 8 eta L. Eta is the viscosity coefficient, L is the length of this pipe, okay. The word here you need to know is ผมไม่กล้าออกเสียงอะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสครับโอเคไหมผมไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสอ่านว่าอะไรครับวันนี้ใครเรียนภาษาฝรั่งเศสเปิด YouTube ให้ฟังแล้วกันนะเปิด YouTube ให้ฟังแล้วกันว่าจริงๆต้องออกเสียงอย่างไรนะครับโอเคไหมผมทุกปีผมก็เปิดให้ฟังผมก็จำไม่ได้สักทีนะครับโอเคไหมทั้งที่สอนมาหลายปีมันเป็นภาษาฝรั่งเศสถ้าภาษาเยอรมันได้อยู่นะครับโอเคไหมแต่ฝรั่งเศสนี่เดี๋ยวผิดโอเคไหมครับalright อะไรสักอย่างกับโปรเซยองอะไรสักอย่างเนี่ยโอเคไหมผมก็ไม่กล้าพูดนะครับโอเคไหมhow could we type it เราจะพิมพ์ไงอ๋อนี่คีย์บอร์ดโอเค P O I S E U I L L Okay. How to pronunciation มาแล้วครับแล้วทำไงจะให้เสียงมันออกได้ออกไหมครับออกที่โปรเจคเตอร์ดังพอไหมครับมีเสียบแจ็คป่ะมีเสียบแจ็คไหมแบบว่าจะให้ออกห้องคุณได้ฟังดีๆนะเผื่อใครจะไปเรียนฝรั่งเศสครับครับแดงต่อแดงดำต่อดำเลยป่ะง่ายๆออกไหมครับเสียบสุดแล้วนะไม่ออกก็ยังไม่ออกเอาถอดปลั๊กอันนี้ก่อนถอดปลั๊กโปรเจคเตอร์เผื่อว่าเขาจะออกให้เอาเกิดอะไรขึ้น rightถอดปลั๊กนี้ก่อนโอเคออกไหมก็ไม่ออกอยู่ดีออกไหมครับไม่ออกเนาะ
งั้นก็เปิดลำโพงผมอะแล้วก็เอาไมโครโฟนเนี่ยครับจ่อให้คุณฟังแล้วกัน เสียงอาจจะแปลกๆ Pronunciation videos here on YouTube, and we are looking at how to pronounce with the typical French pronunciation this French family name, which was the name of a famous French physicist and physiologist. นะเป็น famous physicist เลยนะ He is famous for formulating and publishing laws of physics regarding the viscosity and the flow of liquids. He still has an equation named after him. So how do you go about pronouncing this name? In French, in France, we would say Poiseuille. Poiseuille. อย่างนี้นะครับ Jean-Léonard Marie Poiseuille or the Poiseuille equation. ช่องเลียวนาโปรเซเยอร์นะครับโอเคไหมประมาณนี้นะ ผมก็ออกเสียงไม่ค่อยเป็นหรอก Here are more videos on how to pronounce the illustrious names of famous at how to pronounce the typical French pronunciation this French family name, which was the name of a famous French physicist and physiologist of the 19th century. He is famous for formulating and publishing laws of physics regarding the viscosity and the flow of liquids. He still has an equation named after him. So how do you go about pronouncing this name? In French, in France, we would say Poiseuille, Poiseuille, Jean-Léonard Marie Poiseuille or the Poiseuille equation. Here are more videos on how to pronounce the illustrious names of สมการที่คุณเห็นตะกี้นะครับเรียกว่าสมการของตาคนนี้แหละโปรเซเยอร์นะครับโอเคป่ะช่องเลียวนาช่องมารีเลียวนาโปรเซเยอร์นะครับนะก็พวกนักวิทยาศาสตร์ครับก็จะเป็นพวกไม่ฝรั่งเศสเยอรมันอะไรแถวๆนี้นะครับโอเคไหมก็จำเป็นต้องรู้จักชื่อเขานะครับโปรเซเยอร์นะเผื่อใครจะไปเรียนอินมากๆนะครับจะไปเรียนเป็นนักฟิสิกส์เอาแล้วทีนี้เสียบไม่ติดแล้ว alright Jean-Marie Leonard พูดสิอ้าวอะไรก่อนมาแล้วครับokay let's continue our competition นะครับอ่านว่าโปรเซเยอร์นะสมการของนายคนเนี้ยนะครับ so yeah this is the formula by this person Poiseuille equation or it's known as Poiseuille's law okay a person right receives the blood transfusion นะก็มีการถ่ายเลือดนะโอเคไหมa needle of the radius 0.2 millimeter and has the length of 2 centimeter. This is millimeter. The density of the blood is a little bit greater than the water, 1,050 kilogram per cubic meter. Okay. The bottle supply the blood. Okay, let's draw the diagram that happens in this problem. Go. Okay, that is a container like this. Okay, and this is the blood, right? แต่จริงๆเขาไม่เปิดอ้างอย่างนี้หรอกนะเดี๋ยวชื่อเลือกบนลงนะครับโอเคไหมผมวาดง่ายๆให้มันเปิดอ้างนะครับโอเคไหม This is the container and here is the hose or the pipe. Okay, and this one is connected to the injector. The injector is sometimes known as the needle because it's very small. The needle is made of kind of like this. Okay. Okay. So the blood will go out. Okay, and the length of the needle
is 2 centimeter, and the radius here is radius, not diameter, okay, half of that. Radius is 0.2 millimeter, okay, and density, the role of the blood is 1050 kilogram per cubic meter, okay, like this. And the level of the container, the blood container to the needle here is 0.5, not so much, okay, like this, half a meter, okay. What is the flow rate through the needle? Okay, we're gonna need to use the procedure formula, okay, this one, okay, R square, R means the radius of the needle, pi is 3.14, pressure difference will be computed from this one, right? Eta is the constant here. Oh, no. We need to go back to get the viscosity value for the blood in this table. Okay, the blood here, the whole blood. It contains the property also of the white and the red. Okay. P1 minus P2 could be found from rho GH. Okay, the pressure difference. This one. Okay. Okay, delta P, which is P1 minus P2, will be, minus P2 will be rho GH, okay, this factor, and we're gonna use that formula, right, the flow rate, this one, del V by del T, del V by del T will be pi R square to 4 and rho GH, right, by 8 eta L. Okay, you can see that pi is pi, right? Pi is pi, and R is 0.2 times 10 to negative 3 raised to 4. Rho is this one, right? 1050. ขอเอาขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อว่าจะได้มีพื้นที่ในการคำนวณนะครับ โอเค 1050 G is 9.8. Okay, 9.8, and H, the height is 0.5, and you divide by 8. Okay, eta could be found from the table. Let's get back to the table. This one, 2.7 times 10 to negative 3, and L is the length, which is this one, right? 2 centimeter. We're gonna get 2 times 10 to negative 2. All right, and yep, everything there. You get pi, and so oh my God, we need to use the calculator. A lot of numbers. นะครับ ก็คำนวณมาไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขก็ได้
ดูที่เขาคำนวณแล้วกัน they used pi r to 4, right? Density g, height ใช่ไหมครับ 8 2.3 10 to -3 0.2 sorry 0.2 length is 2 centimeter 2 length is sorry L is length, right? Yeah, the length is 2 centimeters, 2 times 10 to -2. Radius, okay. อันนี้พิมพ์ผิดนะ ต้องเป็นเลข2นะครับ อันนี้เป็นเลข2นะ แก้แล้ว so we're gonna get 0.59, okay, over 0.6, 10 to -6, okay, micro cubic meter per second, okay, that's the flow rate, okay. เดี๋ยวแก้ให้นะครับตรงนี้นะ แก้เป็นเลข2นะอันนี้ใส่ผิดใช่ปะ2 เซนนะครับ2 เซนตรงนี้จะต้องเป็นเลข2นะตรงนี้ผิดต้องเป็น number 2 okay to this one alright now let's move to the next one which is fluid pressure and volume force okay now let's consider the first quantity fluid pressure if you put several types of fluids several types of liquids actually into the capillary tube like this. For example, you let the olive oil, vegetable oil, wine, colored water, okay, and this maple syrup, okay. ตอนเด็กๆต้องกินยาแก้ไอใช่ไหมผมเคยกินนะข้นๆเหนียวๆนะซึ่งเราไม่ค่อยชอบก็ประมาณนี้เมเปิลไซรัปเหนียวๆดึกๆเอาลงไปเคลือบคอคุณไม่ให้คุณระคายเคืองครับมันก็จะต้องเหนียวๆโอเคไหม Once we throw all of these into a single capillary the one that has greatest density will stay at the lowest position okay and the one that has more and more density will stay lower and lower okay and the one that has really low density will stay on top of that okay ก็ของเหลวพวกนี้ก็จะแยกชั้นกันโดยอะไรโดยอาศัยความหนาแน่นใช่ป่ะโอเคY ก็อยู่ตรงกลางครับlet's move to the next one density is a measure of the amount of matter per unit volume density is the ratio between mass and volume right of that substance usually we use the Greek letter rho for density and mass M for material and volume as the letter V okay the density could be expressed as rho is equal to M by V you may have seen this formula before right คุณน่าจะเคยเห็นสูตรนี้มาแล้วนะ okay the SI unit for this is of course this is kilogram this is cubic meter right so we're going to get kilogram per cubic meter okay density would depend on temperature also okay air pressure okay it depends on the way atoms stack together in a solid some elements may have allotrope or forms many allotropes for example graphite diamond are both made of carbon both are solid but they have different properties and different values of density gases are less dense than the liquids I would say most of them okay and the liquids usually are less dense than the solid
but there is the liquid that is more dense than that could be more dense than the solid as well. There are many exceptions. Yeah, here. For example, ice is less dense than the water. นะครับก็มีเหมือนกันที่ของแข็งนั้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำแข็งนั่นเอง Okay, a few gases can be heavier than the liquids. For example, water is lighter than the tungsten hexafluoride gas. Okay, ก็คือทังสเตนเฮกซาฟลูออไรด์ซึ่งเป็นสถานะแก๊สเนี่ยนะครับมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำที่เป็นของเหลวก็มีนะครับมันก็มีข้อยกเว้นแต่ว่าพบได้ที่ไหนผมก็ไม่ทราบนะทังสเตนเฮกซาฟลูออไรด์เนี่ยผมไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับพวกเคมีนะครับผมเป็นไฟฟ้านะโอเคครับเดี๋ยวคุณใส่หน้ากากแล้วผมฟังยากมันเป็นแมททีเรียลเหรอผมต้องทำเป็น assignment ป่ะผมลืมน่าจะเบลอๆทำกลางคืนคือลืมไม่ต้องทำอะไรให้คะแนนไปเลยปล่อยไปงั้นต้องให้ฟรีเลยไม่ได้ทุกอย่างทุกคนมีความผิดพลาดได้ต้องรับเราให้อภัยอาจารย์ได้ก็คือมีหน้าละสั่งไปแล้วมันไม่ได้กำหนดเดดไลน์อะไรเลยก็ส่งโพสเฉยๆใช่ป่ะใครจะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้อย่างนี้ใช่ป่ะไม่จำมันส่งไม่ได้อะมันส่งไม่ได้มันส่งไม่ได้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวไปแก้ครับขอโทษครับเบลอไม่มีใครทักมาเลยแม่ผมก็เพิ่งเปิดงานโอเคเดี๋ยวไปแก้ให้ครับโอเคOkay, the hydrogen is the lightest element on the periodic table, and the densest material found on Earth is the metal, which is called osmium. Okay, with 20,500 kilogram per cubic meter. Okay, which is very dense. Okay. But that's the material on Earth, okay, but the physicists could also observe something outside the world, outside our Earth. The density of those things is, for example, white dwarf, okay, white dwarf star. The density is on the order of 10 to 10, okay, much greater than these different scales, actually. And neutron stars could be on the order of 10 to 18, okay, which is even much greater dense, much more dense than the white dwarf star. Okay. Here is the table of different material that represent the density. Ice is even less dense than the water. Water is 1,000 kilogram per cubic meter, right? Ice has less density than the water. Okay, that's exceptional case. Aluminum is, of course, would be more dense than the water. Iron is even more dense. Copper more dense. Silver more dense than of that. In this direction, okay, the metal is going to be more dense and dense. All right. Uranium, right? Which is the uranium-235 is the raw material, the input for nuclear power plant. Okay, do you know that? นะก็หลังจากที่สู้รบกันมีปัญหายูเครนเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มมาสนใจการผลิตไฟฟ้าโดยใช้ยูเรเนียมทำไมห้องนั้นเขาดังจังเลยวันนี้ฮะเรียนแนแนวอ๋อมันก็เลยเย้ยวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปกติมันจะเงียบๆอะไรอย่างงี้อ๋อเป็นกิจกรรมด้วยข้อดีของตึกเก่าก็คือมันดูมีเสน่ห์มีมนต์ขลังเนาะมีเรื่องราวมี history แต่ว่ามันไม่ได้เก็บเสียงเนาะเป็นประตูที่แบบว่าทรงโบราณเปิดหากันได้ก็เลยไม่เก็บเสียงปกติมันก็ไม่ดังนะห้องนู้นนะวันนี้ดังโอเคyeah uranium is the raw input for the electricity production. Okay, it's very heavy. Let's talk about the liquid phase and gas
gases. Okay, water, glycerin, ethyl alcohol, benzene, mercury. Those are candidates from the liquid, right? You can say mercury, which is the liquid form, right? Which is in the liquid form, is more dense than aluminum. Okay. ปรลนะครับมีความหนาแน่นมากกว่าอลูมิเนียมที่เป็นของแข็งด้วยนะปรลเป็นของเหลวที่พิเศษโอเคไหมมีความหนาแน่นเยอะกว่าโอเคครับเยอะกว่าพวกโลหะด้วยซ้ำไปบางอย่างนะครับช่างพวกตะกั่วเงินทองแดงอะไรเงี้ยเขามากกว่าใช่ไหมครับที่ปรลเนี่ย The air oxygen, hydrogen, helium are candidates of gases, okay, and they have very low density actually. Hydrogen is the lowest one, okay, 8.99. Because hydrogen has only a single proton, okay, and there are several isotopes, okay, of hydrogen, whether it has single neutron, double neutrons, or triple neutron, okay. It's called deuterium, protium, or tritium, and so on. Okay. Helium would have more density than the hydrogen because helium has 2 protons, right? So it should be more dense than the hydrogen. Okay. Of course, oxygen should be more dense than these 2 light air, right? So now let's move to the next table, which is taken from another book. Okay, seawater is more dense than the typical water. The blood is more dense than water and seawater. Okay, and other one like solid, glycerin, ice, and so on, concrete, okay, is also tabulated in this table. Aluminum, gold, platinum. Platinum is very dense. And white dwarf star 10 to 10, neutron star 10 to 18. โอเคโอ้แล้วนักฟิสิกส์เขารู้ได้ไงว่าดาวพวกนี้มันจะต้องมีความหนาแน่นเท่านั้นเท่านี้เขาใช้อะไรเขาเดินทางไปถึงดาวดวงนั้นเหรอแล้วถึงทราบความหนาแน่นได้หรือว่าอย่างไรเขาชั่งกิโลเอาหยิบดาวมาชั่งกิโลเอาเขาใช้การคำนวณเอาโอเคครับโอเค now let's try to be familiar with the quantity of density. My God, we cannot start this example. Okay, the time is over now. We are running out of time. So วันพุธผมสั่งกันบ้านไปครับวันพุธผมได้สั่งกันบ้านครับสั่งไหมเรื่องไม่ได้สั่งใช่ป่ะฮะเป็นแมททีเรียลใช่ป่ะนั่นคือสั่งไปแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็น assignment ผมเบลอทำตอนกลางคืนแล้วมันยุ่งงานอื่นอะไรเงี้ยมันก็เบลอครับโอเคไหมโอเควันนี้ก็สักอันนึงแล้วกันนะ procedure equation แล้วกันนะครับที่อัตราการไหลของเหลวนะที่เป็น r ยกกำลัง4นะครับขออนุญาตเก็บของเดี๋ยวเขามาไล่นะครับโอเคsee you วันนี้กันบ้านไปสักหน่อยนะเทอมที่แล้วไม่ค่อยมีกันบ้านเลยเทอมนี้มีคำนวณเยอะกันบ้านไปเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงไม่ต้องครับไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ assignment ให้นะ procedure สักข้อหนึ่งนะครับหรือว่าอะไรก็ได้นะที่เรียนวันนี้โอเค see you next week บ๊ายบายครับสวัสดีครับต้องรีบเก็บนะครับเดี๋ยวเขามาไล่ผมครับตัว assignment 1รบกวนอาจารย์ช่วยใส่ตัวสูตรเข้าไปด้วยได้ไหมครับได้จะได้ไม่ผิดพลาดกันเนาะครับ
ว่าทำงานไหนได้ครับได้ครับ แจ้งมาเลยพิมพ์มาเลยนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรพิมพ์มาในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ This right. แนวนี่เขาจะเรียนอะไรครับแนวคุณไปประกอบอาชีพหรือว่าแนวที่ศึกษาต่อเหรอหรือว่ายังไงอ๋อศึกษาต่ออะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคคนไหนขอ letter of recommendation นะครับสำเร็จแล้วแจ้งผมด้วยนะว่าอาจารย์ครับผมได้ที่เรียนแล้วนะอะไรอย่างงี้นะอย่าลืมบอกผมด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับทำไมอาจารย์เอาได้ครับทำไมอาจารย์อะไรครับห้องนู้นก็มีเหมือนกันก็แจ้งผมเหมือนกันหลายคนเหมือนกันครับการบ้านจานส่งไงอะครับ เดี๋ยวผมทำผิดผมทำเป็น material ผมต้องทำเป็น assignment ลืมครับเบลอตอนดึกนะครับเดี๋ยวแก้ให้ครับคุณก็เลยส่งกันไม่ได้เลยเนาะขออภัยด้วยครับทำไมอาจารย์เขาสอนสนุกจังอะเสียงเย้ยวๆเลยเขาให้ทำกิจกรรมเล่นสักพัก เหรอเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเสียงทะลุไปห้องนู้นปกติจะเสียงไม่ดังมากนะวันนี้เสียงทะลุไปห้องนู้นอาจารย์คนเนี้ยเดี๋ยวได้สารภาพอะไรกันเนี่ย อ๋อเป็นอะไรนะครับผอไม่บอกรักหมอ ไปบอกรักผออ๋อโอ้ยหมายก็คุณจะทำกันจริงเหรอต้องทำด้วยอ๋อหมายก็งั้นเลยนะผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับเดี๋ยวมานะครับคุณเบรกไปก่อนแล้วกันขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับวิชาต่อไปอะไรครับ
ชีวะโอ้
ก็เสียงหายตอนท้ายครับ Okay. If you have two kinds of fluids like this, which one is easier to pour? Okay, if you want to pour them into another container, another glass, which one is more difficult? อันไหนลินยากกว่ากัน น้ำผึ้งเพราะว่าอะไร เพราะมันหนืดมันเหนียวนั่นเองใช่ปะอันนี้ก็นึกออกได้ครับโอเคน้ำผึ้งมันหนืดมากมันก็จะไหลยาก Okay, because honey has more viscosity than the water. So because in each layer of the honey there is more friction. Okay. นะครับเพราะว่ามันมีแรงเสียดทานระหว่างเลเยอร์มากกว่านะน้ำผึ้งมันก็เลยไหลยากมีความหนืดนั่นเองนะครับ alright and this is how the viscosity play and play a roleนะครับ viscosity ก็มีความสำคัญนะสำหรับกรณีที่คุณจะไปเลือกซื้อน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับโอเคไหมเพราะว่ามันกำหนดความหนืดตามมาตรฐานตามเบอร์นะครับโอเคand where is my pen and pointer okay let's go further the viscosity is caused by the friction okay shearing force if any object that has if any object has more if an object has more friction force it would bring us more viscosity okay what about the ideal fluid ของไหลในอุดมคติคืออะไรคือของที่มันเป็นไงของที่มันไหลโดยสมบูรณ์แบบ because according to the ideal case if you compress the fluid should not change its volume and that will be impossible in reality okay the liquid will change its volume and the best fluid is that there will be no friction inside each layer at all and that means there should be no viscosity but it's impossible okay this is only the ideal fluid นะครับแม้แต่น้ำก็ยังมีแรง viscosity ความหนืดเลย okay for the ideal material if they flow into a pipe or hose like this the velocity profile or the velocity distribution will be the same for every point okay that's the ideal fluid and in reality the fluid is not ideal it has some viscosity and the viscous flow of this fluid will be like this at the center you will have more speed and the location which is close to the container will be slower okay which has lower speed okay you can see that you can notice that the vector length is shorter here okay the vector length at the center is longer okay now we will
see how to measure the viscosity. If you get the liquid like this, A, B, C, D, okay, and you stick it to one place, okay. นึกถึงหมากฝรั่งครับหมากฝรั่งเอาไปแปะกับแผ่นกระดาษบนแผ่นกระดาษล่างนะแต่มันแน่นมากฉีกไม่ออกจากนั้น เมื่อคุณดึงแผ่นบนไปนะครับมันก็จะโยเยใช่ป่ะมันก็จะเอียง okay we're gonna get another shape of that fluid okay in this case AEFD okay and yeah that's the measure someone has found the relationship okay due to the viscosity that if you want to get more velocity you need to put more force okay if you want to get more speed you need to put more force มองไม่เห็นครับทางนี้ดีกว่า okay and if the distance between two places is shorter you need to put more force as well okay and that will be the cross sectional area if the area is greater you need to put more force also onto the upper wall, upper paper, and so on. Right? Someone has discovered the relationship. F is equal to AV by D times eta. Eta is the viscosity value. Eta is the coefficient of viscosity of fluid, actually. Okay, let's have a look at the table that represents the viscosity of several materials. Water at the room temperature, water at 100 degrees of Celsius, and the blood. Why do we need to consider the viscosity of the blood? Because it's important for some medical application. You need to determine the flow rate of your blood. Okay. เวลาถ่ายเลือดให้เร็วไปได้ไหมไม่ได้ทำไมช็อกเกิดอาการช็อกวะหรือว่าเดี๋ยวเลือดมันเต็มล้นเยิ้มออกจากตาออกจากจมูกอะหรือว่ายังไงเกี่ยวกับความดันด้วยร่างกายใช่ไหมนั่นแหละใส่เยอะเกินมันก็ไม่ได้ใช่ไหมความดันเลือดมันจะเพิ่มเกินไปเดี๋ยวมันแตกใช่ไหมในสมองแตกได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เป็นอันตรายเลยถ้าใส่เร็วเราก็ต้องคำนวณ flow rate โดยคิดจาก viscosity ด้วยของเลือดโอเคไหมอันนี้น้ำก็พวกวิศวกรรมโยธาไปสิ่งแวดล้อมไปโอเคไหมถ้าใครยุ่งกับเลือดก็เป็นพวก biomedical engineering นะก็คือพวกชีวการแพทย์ก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับอัตราการไหลของเลือดใช่ไหมครับวิสรีออยอันนี้พวกนี้เป็นเครื่องยนต์วิศวะเครื่องกลหมดแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องยุ่งกับ viscosity ความหนืดในการไหลโอเคyou can see water is not so sticky viscosity is not much and you can observe that water at room temperature has more viscosity than the water at 100 degrees of Celsius what is the reason behind that ทำไมน้ำ100 องศามันหนืดน้อยกว่าน้ำธรรมดาเพราะแรงอะตอม density ด้วยก็ด้วยนะก็คือมันทำลายพันธะระหว่างกันไปบ้างบางส่วนเนาะมันไม่ค่อยติดยึดแน่นแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นพอเวลาปล่อยมันไหลมันก็จะเคลื่อนที่ง่ายมากคุณลองน้ำอย่างเงี้ยคุณแกว่งกับน้ำที่ต้มแกว่งในหม้ออันไหนมันไหลคล่องกว่ากันน้ำอย่างนี้นะแล้วคุณก็แกว่งเนี่ยดูว่ามันไหลอย่างเงี้ยเห็นไหมว่ามันไหลวนเห็นไหมกลับไปเทียบกับน้ำที่คุณต้มอยู่ในหม้อหรือกาหรืออะไรก็ได้ครับแล้วคุณแกว่งคุณจะพบว่าน้ำในอันนั้นอ่ะมันไหลวนสะดวกกว่านะก็คือมันมี viscosity น้อยกว่านั่นเอง 0.3 เท่านะครับ Okay the blood has more viscosity than water เลือดเวลาไหลกับน้ำไหลอันไหนมันไหลง่ายกว่ากัน
เคยสังเกตเวลาเลือดออกแบบกระชูดออกมาไหมมันพุ่งเร็วเท่ากับน้ำไหมไม่นะเพราะว่าอะไรทำไมเลือดมันต้องพุ่งช้าๆกว่าน้ำเพราะมันมีระบบประมาณว่ามีฮีโมโกลบินมันมีสิ่งอื่นผสมเยอะอยู่ด้วยนะมันมีเม็ดเลือดอะไรต่างๆในนั้นด้วยมันก็เลยไหลยากโอเคไหมแต่ถ้าเลือดเราไหลแบบโจกๆแบบน้ำนี่ดีไหม สมมติเจอมีดบาดก็ไหลแบบเป็นลิตรอะไรอย่างนี้ตายช็อกตายอยู่ตรงนั้นไม่ต้องไปทำอะไรแล้วโอเคไหมดีแล้วนะที่มันมีความหนืดเยอะกว่าน้ำแล้วโอเคไหมเราจะได้ตายช้าลงนะครับโอเคไหมเสียชีวิตช้าลงโอเคthe oil has even larger viscosity crystalline is has even larger ถ้าเราได้ไปทำการทดลองนี่ก็จะดีมากโอเคไหมได้เห็นการไหลต่างๆที่แตกต่างกันโอเคanyway let's consider an engineering application if we have the wheel like this เป็นล้อรถไฟแล้วกันเป็นล้อเหล็กรถไฟแล้วก็มีแกนอยู่ตรงกลางไม่ต้องใช้ลูกปืนเลยนะเอาน้ำมันใส่เติมตรงกลางเนี่ย we fill the gap by oil okay and oil is tabulated by this code okay SCI33206 oil that's the standard of the oil I think Society of Automotive Engineering or something like that ประมาณนั้นนะเท่าที่ผมจำได้นะก็คือองค์กรหน่วยงานเกี่ยวกับรถยนต์เห็นไหมวิศวกรรมยานยนต์รหัส30ก็คือมันหนืดเยอะนะครับโอเคไม่ว่าโค้ดอะไรก็ช่างเราสนใจแค่เอต้ามันโอเคไหมครับโค้ดอะไรมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ตั้งขึ้นแต่ว่าเอต้าคือธรรมชาติที่มนุษย์วัดได้โอเคeta is 200 millisecond Pascal and the gap between the shaft โอเคนี่เป็นแกนนะแล้วก็เป็นคล้ายๆโดนัทนะเป็นทรงกระบอกนี่ก็หมุนครับโอเคif we want to make the linear speed of this wheel as 1 meter per second we're gonna need the force right to start this moving so what is the minimum force to let this wheel rotate เราใช้แรงเท่าไหร่ที่จะทำให้ล้อนี้มันเริ่มหมุนได้เราต้องไปนึกอันนี้นึกถึงแบบจำลองอันนี้นะครับพยายามดึงนะครับต้องออกแรงเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าความเร็วตรงล้อนั้นมันวิ่ง1 เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ area ก็บอกด้วยนะว่าตัวเพลามีพื้นที่ประมาณ100ตารางเซนติเมตร okay 100 cubic centimeter okay what else there's nothing more we're gonna apply the formula we're gonna use that formula immediately F is a what A by D eta and another one is AV right AV eta so A is the cross sectional area is 100 times 10 to -4 right if you want to convert the area from a square centimeter to square meter you need to multiply it by 10 to -4 right ลดขนาดมันเนาะ okay and v velocity is 1 meter per second all right then the distance is 1 millimeter so you have to leave here 1 times 10 to -3 right it's only 1 millimeter and another one is the viscosity coefficient for SCI3 it's 200 millisecond Pascal 200 milli 10 to -3 second Pascal right you leave it
into the calculator, there is no approximate. You can also compute by hand actually, right? คิดมือก็ได้นะ 10 to negative minus 1 plus 1 minus 2 only 2. Okay, the unit of the force is Newton. ใช่ป่ะคิดมือก็ได้ออกมา2นิวตัน10 กำลังลบ 2 10 กำลัง3 10 กำลัง10 กำลัง 1 ลบ 2 บวก 2 ก็หักล้างกันก็2นิวตัน Okay, yeah, the answer is 2 Newton. Okay, like this 2 นิวตันแค่นั้นครับก็จะทำให้ล้อหมุนได้ Okay, now let's move to the velocity profile again. มาถึงฝรั่งเศสละนะครับคนฝรั่งเศสเป็นคนคิดสถานการณ์นี้หาอัตราการไหลของเหลวครับโอเคไหมถือว่ามีประโยชน์มากนะโอเคthe liquid will flow from in this case the fluid flows from left to right and what do you think which side has greater pressure has higher pressure ถ้าของไหลมันไหลจากซ้ายไปขวาคุณคิดว่าด้านไหนมันจะมีแรงดันความดันมากกว่าอันไหนครับทางขวาน้ำไหลจากของอ่อนไปสู่ของที่มันแน่นมากอย่างนี้เหรอต้องซ้ายแน่นกว่าใช่ป่ะมีความดันมากกว่านะมันเหมือนกับสักไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าจะไหลจากสักสูงไปสักต่ำผมพูดไฟฟ้าครับเพราะผมมาจากภาควิชาไฟฟ้านะครับอันนี้มันน้ำนะก็จะไหลจากแรงดันสูงไปแรงดันต่ำเหมือนกับคุณเอาสายยางมาแล้วคุณก็เติมน้ำให้เต็มสายยางคุณยกข้างนึงขึ้นน้ำมันจะไหลไปไหนก็ไหลเอาอีกทางนึงใช่ป่ะมีไหมยกสายยางขึ้นแล้วน้ำไหลขึ้นทางนั้นมีไหมไม่มีคุณไปอยู่ดาวอื่นแล้วแหละงั้นไม่ใช่โลกอะเอาน้ำเติมเต็มสายยางแล้วก็ยกด้านหนึ่งขึ้นน้ำก็ต้องออกอีกทางใช่ไหมครับมีไหมคุณไปอยู่ดาวอื่นแล้วมันอาจจะเป็นไปได้คุณยกสายยางขึ้นแล้วมันลอยขึ้นทางนั้นแต่ในที่นี้ไม่ใช่โลกมนุษย์น้ำมันจะไหลจากตรงแรงดันสูงไปแรงดันต่ำโอเค and the person who observed this one is called Posier. Okay, assume that this pipe has the length of L and velocity profile will be. Assume that this pipe has the radius of capital R. Okay, the water or the liquid will flow with the velocity v. And Posier has this this formula. The total amount of liquid flow per time is given by pi r raised to 4n. Pressure at the high level subtracted by pressure at the lower side, and this is divided by 8 eta L. L is the length of that injector or water flow or the pipe. Okay, it's called Posier's law. Okay, I'm gonna open the YouTube clip to show you how to express how to pronounce this word because it's French name. I didn't study French ต่อมีคนเรียนฝรั่งเศสไหมจะออกอ่านออกเสียงว่าอะไร Okay, this one, but I don't know there will be ไม่มันถ้าต่ออันนี้มันไม่ได้มีสายแจ็คเสียงนะครับสายนี้เนาะโอเคถ้าเสียบนี้เปิดเพลงให้คุณฟังดีกว่าไม่ถูกใจวัยรุ่นฟังเพลงอีกแบบนึงเอาเสียงไม่จอไม่ออกอีกฮะครับยังไงฮะไม่จอไม่ออกถ้าเสียบจอแล้วมันก็เสียงไม่ออกผมก็งงว่า
จะให้มันออก2 อันพร้อมกันทำไงถ้าเสียบ2 อันมันก็จะออกด้วยป่ะออกด้วยต้องเสียบนี้ทีหลังนี่แหละถึงเลย viscosity flow of liquid ละทำไมไม่ออกอ่ะทำไมไม่ออกไม่ออกจ้ะคุณจะไปดูก็ได้นะหลุยส์วิกตองอีกรอบนะครับออกเสียงให้ถูกนะเผื่อใครจะไปเรียนฝรั่งเศสFrench family name เป็นคนมีชื่อเสียงไหมครับโอเคนะครับช่องเรียวนามารีโปซีชื่อ4 พยางค์ช่องเรียวนามารีโปซี4 พยางค์เลย4 อันใช่ไหมเราคนไทยก็ชื่อนามสกุล2 อันแต่นามสกุลคนไทยจะยาวมากฝรั่งจะตกใจส่วนใหญ่ใช่ไหมครับเก้โปซีนะครับมีการสเตรททำอะไรอย่างเงี้ยโปซีนะโอเคจะได้บอกให้มันตรงตามจริงให้กับคุณนะครับโอเคไหมว่ามันออกเสียงยังไงนะไม่ใช่แบบตัวเองไม่รู้ก็สอนคุณไปมั่วๆไม่ได้นะก็คือมันเป็นชื่อฝรั่งเศสนะโอเคก็เขาก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าอยู่ในประเทศฝรั่งเศสคนนี้ก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับเป็น famous scientist นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโอเคความ flow rate เขาก็บอกเลยนะเป็นคนที่คิดเรื่องอัตราการไหลของเหลวนะครับ it's given by this formula we're gonna try to use his formula ขอเอาอันนี้ขึ้นว่ะก็จะได้มีพื้นที่เขียนดินตอนสอนอยู่ห้อง604ห้องคุณก็ดังมาสอน605ห้องนู้นก็ดังOkay, all right. Delta V by delta T, okay? Delta V, this V is not velocity, this V is volume, okay? It's the volume of that fluid or liquid. Okay, let's consider this one. A patient receives the blood. Okay, เกิดปรากฏการณ์การถ่ายเลือดขึ้นครับเจมีปรากฏการณ์การถ่ายเลือด Okay, we have the container like this. Okay, and we fill in the blood. จากวันไหนไม่รู้สภากาชาติไทยหรือสักอย่างโอเคไหมครับเอาเลือดมาใส่ไว้ครับแต่ไม่ใช่แบบเราจะกินเลือดนะเราจะทำลาบเลือดอะไรไม่ใช่นะโอเคเราจะเอาเลือดถ่ายโอนให้กับคนไข้นะโอเคป่ะเนื่องจากเขามีโรคเลือดเลยอะไรก็ตาม Okay, this is the human body. Oh, sorry. Human body. Right. คนอะไรจะแขนยาว Okay, and we insert the needle into his body, right? There will be a hole like this, and here is the pipe. Okay, we connect the pipe. The blood is going to flow into the human body. This page.
we assume that the needle this is the needle เป็นเข็มนะผมวัดเข็มใหญ่ๆนะเพื่อมันจะได้วัดหลายอย่างได้นะครับ the needle has the length of 2 centimeter the length here 2 centimeter all right and the radius of the needle เข็มมันก็ต้องมีเป็นท่อเนาะมันก็จะเป็นมี R ด้วยนะ radius is 0.2 millimeter เป็นไงเส้นรัศมีมันใหญ่ไหม1 มิลแล้วก็แค่ 0.2 มิลนะไม่ถึง1 มิลนะเป็นไงครับก็เล็กมากครับนั่นคือรูที่ยอมให้เลือดมันไหลเข้าไปในร่างกายคนตายตัวเข็มนี่ยาว2 เซนนะครับ2 เซนเยอะปะ2 เซนก็ขนาดนี้นะเข็มก็ขนาดนี้เลยนะความยาวเข็มนะจิ้มเข้าไปในเนื้อคนโอเคมากครับจิ้มหรือไม่จิ้มทั้งหมดก็ไม่ได้นะครึ่งนึงก็ได้นะอาจจะครึ่งเพราะยังไงเลือดมันก็ไหลอยู่ดีเนาะเลือดไปได้ไหลแค่ให้มันเข้าไปนิดนึงก็พอแล้ว2 เซนครับจิ้มเข้าไป okay and the density of the blood of course it should be greater than the water right ถ้าน้ำมันจะ 1,000 ใช่ป่ะแต่ถ้าน้ำเลือดมันก็จะมากกว่าน้ำนิดนึงประมาณ50 กิโลกรัมต่อ1 ลูกบาศก์เมตร okay and we assume that we lay this line above the patient by 0.5 meter ทำไมต้องเอาไว้ข้างบนอ่ะทำไมต้องเอาไว้ตั้งข้างบนกว่า50 เซนอ่ะเพราะว่าอะไรถ้าคุณเอาไว้ต่ำไปไงเลือดมนุษย์ออกเข้าไปโอเคไหมคนไข้ตายไปเลยโอเคไหมครับต้องเอาถังมาไว้ไงข้างบนนะโอเคไหมเพราะมันไม่ต้องออกแรงปั๊มอะไรเลยนะมันก็ใช้หลักธรรมชาติของที่มีแรงดึงดูดใช่ป่ะของมันก็จะของไหลมันก็เหลวมันก็จะไหลจากข้างบนลงข้างล่างครับโอเคไหมให้มีของไหลโอเคand that's it the whole information what is the flow rate of the needle in this needle what is the okay the blood is going to move into this body right and they want to know del V by del T in this scenario what is that we need to use the formula by procedure okay del V by del T pi r raised to 4 okay now but the important thing is that there is the pressure difference here okay the liquid should flow from the higher pressure point location to the lower pressure location right and P1 is here P2 is here the higher one first and the lower one later but how could we find P1 and P2 from this problem because they didn't provide the information about the pressure at all we need to use pressure difference from the typical formula delta P which is P1 minus P2 higher minus subtracted by the lower will be rho GH okay because the potentiality here is rho GH okay the density of the blood the gravitational acceleration on earth and the height which is 0.5 here okay yeah delta V by delta T will be pi r to 4 delta P right and delta P is rho GH and the denominator is 8 eta L eta L right yeah we can substitute as pi r to 4 rho GH by 8 eta L okay pi is pi right
3.14 is the radius of what? Is it the radius of the hose or the pipe or the radius of the needle? It should be the radius of the needle, right? So 0.2 millimeter. 0.2 times 10 to negative 3 raised to 4, right? Because R has the power of 4, okay? And rho GH, rho is the density of the blood, which is 1050. 1050 as the density of the blood. G, the acceleration on Earth, gravitational acceleration on Earth, 8.9. And H, the height, is this one, okay, 0.5. Rho GH. And what else? Nothing more, right? At the numerator is complete. The denominator is 8, eta L, 8, eta, the viscosity of the blood. Where is that? They didn't provide the information about the viscosity coefficient of the blood. We need to go back to the table and look for the appropriate value for viscosity. We're going to use this one, the whole blood. And why do we need to consider the whole blood at 37 degrees of Celsius? Yeah, that's the normal temperature for the human body. So eta is not this value, not 37, but rather this one, okay? 2.7 times 10 to negative 3. Okay, it's more viscous than the water. Eta L. L is the length of the needle, which is provided here 2 centimeters, right? We're gonna leave it 2 times 10 to negative 2. All right, and you can compute it by hand. ใช้มือได้ไหมอย่างเงี้ยใช้มือได้ไหมครับ ถ้าสอบมาอย่างเงี้ยมือได้ปะไม่ไหวเห็นไหมแล้วเขาจะไม่ให้คุณใช้เครื่องคิดเลขผมต้องเข้าใจโอเคoh my god okay after the calculation we get a result like this ตรงนี้พิมพ์ผิดนะต้องเป็นเลข2ครับเดี๋ยวไปแก้ให้นะครับตรงสไลด์นะที่เขียน 0.2 เฉยเลย it's 0.59 approximately 59 cubic meter per second โอเคนี่คือเรทของการไหลนะครับก็คือ1วินาทีไหลได้ไม่ถึง1ลูกบาศก์เมตรโอเคไหม1ลูกบาศก์เมตร1วินาทีโอ้ถ้า1นาทีนี่ไหลเท่าไหร่1นาทีไหลเท่าไหร่ครับก็เอา 0.6 นั้นไปคูณกับ60ใช่ป่ะ 0.6 คูณ 60 3.6 ลูกบาศก์เมตร1ต่อ1นาทีโอ้ถ้า1นาทีนี่มันจะไหล 3.6 เลยโอ้ sorry my god no 10 to negative 6ผมก็ว่าแล้ว1นาทีเลือดไหล3ลูกบาศก์เมตรใส่ร่างกายมันก็ท่วมตัวเดี๋ยวไม่ครับผมลืม10เดี๋ยวกำลังลบ6แม่เลือดอะไรครับเลือดเป็นพิเศษให้เลือดแบบพิเศษ1นาที3ลูกบาศก์เมตรโอ้มันท่วมทุนหมดแล้วเนี่ยเยอะเกินนะครับเกม10เดี๋ยวกำลังลบ6ด้วยผมลืมขอโทษครับcubic meter per second okay and so how was that it's ประมาณ 3.6 ในล้านอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้ 3.6 ในล้านไม่มานะครับ 3.6 ในล้านต่อนาทีมันน้อยมากอ่ะโอเค
เห็นไหมแต่ถ้าน้ำท่วมตอนที่เขาเขื่อนเจ้าพระยาเขาปล่อยน้ำมันไหลยังไง3,000 วะ3,000 ล้านลูกบาศก์เมตรปะ3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีหรือวินาทีน่าจะวินาทีใช่ปะหรือ1 นาทีผมไม่รู้ละ3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีอันนั้นคือไหลเยอะมากเป็นมวลน้ำที่แบบแม่น้ำเจ้าพระยาไหลอ่ะแต่ถ้าคุณมาให้เลือดอย่างนั้นไม่ได้นะเห็นมันท่วมร่างกายตายแน่นอนเห็นไหมครับโอเคyeah it's only 1 by million very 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 small โอเคก็ให้เยอะไม่ได้นะเลือดมันปรับตัวไม่ทันร่างกายปรับตัวไม่ทัน Okay now let's talk about the pressure this is an example about the pressure the density of several things we arrive at fluid pressure and buoyant force but we will talk about the density first okay you may have already seen you may get used to the density okay we have several liquid fluid for example olive oil vegetable oil wine colored water dish soap maple syrup okay อันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย maple syrup ใช้ทำอะไร maple syrup เป็นพวกยาน้ำหวานอะไรอย่างงี้ป่ะฮะใส่ขนมใช่ป่ะเป็นน้ำเชื่อมน้ำหวานเลยวันนี้โอเคก็น้ำยาล้างจานก็จะเป็นหนืดมากๆขนมด้วยนี่กินไม่ได้ทั้งนั้นกินได้แค่ไวน์อย่างเดียวใช่ไหมครับพวกนี้ olive oil vegetable oil เนี่ยได้โอเค olive oil will stay above vegetable oil later wine later colored water this soap and maple syrup how does these liquids arrange like this or stay like this มันตั้งอย่างนี้มันเรียงเป็นชั้นอย่างนี้โดยอะไรเนี่ยอาศัยตามอะไรอาศัยตามสีป่ะหรือว่าใครมาก่อนอยู่ก่อนป่ะหรือว่ายังไงพวกนี้มันไม่ผสมกันนะมันก็อยู่ของมันทำไงมันเรียงนะ they arrange by using the order of density right the greater the density the liquid will stay lower okay and the lighter liquid will stay upper according to its density ของไหนที่มันแน่นกว่าก็จะรออยู่ข้างล่างเพราะน้ำกับน้ำมันมันก็จะไม่ผสมกันโอเคไหม alright so density plays an important role to the pressure we are going to talk about density is the measure of matter in terms of mass per volume and it's mass divided by volume okay we use the Greek letter Greek alphabet rho okay and rho is m by v okay you may have already seen this definition the definition of density the SI unit of the density is kilogram per cubic meter right นะครับก็กิโลกรัมต่อเมตรยกกำลัง3เนาะตารางเมตรนั่นเอง Okay the density depends also on temperature and pressure it is due to it's due to the way you stack the atom in the solid some elements may have many forms right like water can be in gas phase like steam water can be in the liquid phase which is called water can be in the solid phase which is called ice right but what do you think then usually the solid form should have more density than the liquid form right and the liquid form should have more density than the gas form right but it's not always okay it's not always true like that there is also some exception as well but let's talk about allotropes okay or form even in the same solid form there are several geometry for arrangement for example graphite and diamond both are carbon right? Both are made of carbon but they have different type of geometry so they would
provide also different properties and density as well โอเคก็ความหนาแน่นของกราไฟต์กับเพชรก็จะต่างกันด้วยเพราะมันเรียงผลึกไม่เหมือนกันนะครับแต่บางตัวเหมือนแล้วคุณสมบัติก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะโอเคความแข็งเนี้ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับสมัยผมเรียนเครื่องกลนะครับตอนอยู่อันนู้นนะเพชรนี่สเกลความแข็งสูงสุดนะเขาเรียกว่า10 โมลสเกลนะเห็นไหมลองลงมาก็จะเป็นเหล็กผสมกับพวกแร่ต่างๆนะครับโอเคเพชรเนี่ยแข็งสุดละคุณเอาเพชรเนี่ยไปกรีดเหล็กอะเพชรไม่เป็นไรโอเคไหมแต่ว่าจะมีใครทำไหม ก็คงไม่มีใครทำครับกลัวมันแพงใช่ไหมโอเคgases are less dense than liquids and liquids are less dense than solid but it's not always true there is some exception for example ice is less dense than the water คุณทราบไหมว่าน้ำแข็งเนี่ยมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำที่เป็นliquid form นะที่เป็นของเหลวทราบไหมน้ำแข็งอ่ะมันมีความหนาแน่นผมไม่ได้เสียบปลั๊กเลยเนี่ยมาก่อนผมเสียบอันนี้อยู่น้ำแข็งครับมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจัดวางผลึกนั่นเองใช่ไหมจัดวางผลึกแล้วเกิดช่องว่างช่วงที่มันแข็งครับหมดเวลาแล้วก็จะพอๆกับห้องนู้นนะยังไม่ได้ขึ้นตัวอย่างครับโอเคนะก็ไม่ได้ขึ้นตัวอย่างของอันนี้นะยังไม่ขึ้นเรื่องความดันโอเคsee you on next Wednesday right we still need to meet each other on Wednesday and I'm gonna change the homework for you to submit in the Google Classroom from material to assignment, right? And today we would have a homework as well, okay? Which is about Poisson equation, okay? ไปคำนวณเรื่องการไหลของเหลวอย่างนี้ก็ได้สัก1 ข้อนะครับหรือไม่ก็ทำเรื่องviscosity ก็ได้นะ bubble จุดน้ำอะไรก็ได้นะโอเคไหมเดี๋ยวเขียนในรายละเอียดนะครับแล้วก็ห้องนู้นบอกว่าอาจารย์ตอนกำหนดการบ้านให้พิมพ์สูตรได้ด้วยว่าใช้สูตรอะไรเดี๋ยวผมพิมพ์สูตรให้ด้วยแล้วกันนะเราจะได้ชัวร์ๆว่าใช้สูตรอะไรในการทำนะโอเคครับก็ไปดูงานคงไม่ได้ดูแล้วนะครับฝันสลายแล้วอดดูนะครับโอเคก็เขาไม่ให้ไปนะเรื่องราวเยอะแยะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับก็เรื่องไหนก็ได้คุณจะทำเรื่อง procedure ก็จะเป็น procedure ก็จะเป็นอัตราการไหลของเหลวนะครับโอเคไหมแล้วถ้าคุณทำเรื่องอะไรแรงตึงผิวมันก็จะอีกสูตรหนึ่งโอเคไหมแล้วแต่เรื่องมันมีหลายเรื่องนะที่เรียนก็คุณก็เลือกเอาสักเรื่องหนึ่งครับประมาณนั้นครับว่าไงครับอ๋อได้ครับได้เชิญเลยครับคุณไม่ทำแบบห้องนู้นเขามีแบบซื้อปลั๊กมานะปลั๊กรางแล้วก็ต่อใช้ด้วยกันเลยใช่ปลั๊กสับตาถ้าอย่างนี้มันจะเสียบได้ไม่กี่คนครับอย่างเงี้ยลงทุนผมเห็นห้องนู้นลากไปโหเสียบกันปุ๊บปั๊บเลยหลายเจ้าเลยครับก็อย่างว่าทุกวันนี้สมัยนี้มันต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ
ฝรั่งตู้เย็นมาด้วยเหรอ ตู้เย็นก็ได้แต่ตู้เย็นเดี๋ยวเอาโค้กมาแช่ตู้เย็นใครจะหยิบแต่เขาให้เอาเข้าซื้อเล็กๆก็ได้ซื้อเล็กๆแต่ถืออะไรมาเขาไม่ให้เรา คุณเอาเข้ามาวันที่แบบว่า ไม่ใช่วันราชการดิวันที่แบบรปภเขาหลับหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อวันละออนครับได้ครับอันนั้นก็ได้ครับสูตรของโปรเซเยอร์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมพิมพ์บอกอีกทีในใน assignment สวัสดีครับโอ้ดีสุดโอ้กระดิ่งถุงอ๋อถุงอยู่นี่what else